92.2 FM. Right. Ni sa bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ni bula. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Bula yau. Io, a cava? Ei, o Rocks tu qori. E sega, vakabula vei koya, bula yau, nanuma tale de o yau. Ei, bula vinaka taciqu, sa qai, au vakavinavinaka vei iko ni o sa rogoca na noqu kerekere. Io. Mo koti. Baleta mo rairai vaka e dua na gone vuli. Vaka e dua na turaga vakawati. Ni drau dabe vata tu. Oi, e vaka gone kotikoti ni vakawati? Io. A vo valai tale valai. Valai tale valai me se ni wavoki. Sa busiga. Keitou sa vakabula tu yani ena yakavi bogi nikua. E valai ga raica tu mo koya na noqu pori. Valai ga raica tu mo noqu pori. Au raica ga na ikotikoti toqo vei taci kei na matana toqo. Io. Au vakasamataka sara na gauna au se qai curuma kina na vale walesi. Io. Ena 1996, va sara tu ga qori na. Mo va sara tiko qori nomu ikotikoti na veigauna taucoko me yacova na gauna sa na kacivi iko kina na. Mai, iko kila vinaka, awa, iko kila vinaka mai, keirau a curu vata mai. Na 2017. Iko kila vinaka na nona ikotikoti, e va sara tu ga qori. Io, a savasava vinaka o koya na gauna a curu mai kina. Io. Toro vinaka, sega ni vakumi tiko qori. E sa duka. Sa qai koti na siga au tu kina mai vale. Io. Tu si. Qo na uluqu qo, sega ni rawarawa, e dua vakacaca na yabaki na noqu vakatubura tu mai. Oi, nanuma de dua vakacaca na yabaki na kena koti. Kena koti me mudu na ikoti. A dua vakacaca na yabaki na noqu vakatubura tu na uluqu qo. Io. Na cava na vu ni nomu a via vakatubura? E dua tu na kena inaki. Io. A dua tu na kena inaki au kila tu ga o yau. Io. Vata kei noqu boy kati. Ra via kila tale tiko na Dredre Ga Mo Cegu? Sega, baleta na noqu ka vuni, au na maroroya au. Na sega ni ra dodonu me ra na kila. Okay. Oti au sa qai mani au maroroya tu mai ya me yacova sara ga. Qo e sega ni rawarawa. Io. Na noqu sa vakatubura tu na uluqu. E cici vakarua i cake qo na motini. Sa dina? Oi. E noqu vaka, me vakamatei, sega ni rawa na vakatubura e dua na itukutuku. Io. Au qai vinakata tale tu ga meu dreads. Sa dina. Qai au vinakata me dreads, meu dreads. Meu dreads savasava, ia qai veicalati. Io. Ia qai duka. Levu sara kina na kutu. Sa dina. Au sa qai vakasamataka, ke sa rawa vua na kokoroti me mate ena motini, na manumanu levu na kokoroti, na cava na kena dredre. Io. Veikutu me mate na motini, qai vanaki. Mo tekivu na drau ni ulumu lailai. Drau ni ulumu lailai, me masi. Qo na cakacaka iko caka tiko ulumu, qo caka tiko me vale vei koci, i vale ga. Sega, au cakava sara. Au dau pasika vaqo vale ni job, so na motini ratou qo rau tevana. Iko kila na cava, Mike? Io. Koya na nona a rap mai ya vua na Fiji Showcase. Koya ya sara ga. Koya sara na vuna qo, koya ko sega ni vakadonui tu kina na koya lomalagi. Koya mai. Koya kena tini yavu. Koci vua na ulumu. E, koci vua na ulumu. Baleta ni sa viavia. Koya na nomu spray-taka vua na motini, ni sa levu sara na kutu. Levu sara na kutu, qai sa, au vinakata au mo savasava me dreads, e. Io. Qai sega ni rawa, oti au motini, mate, oti. Oti ga dua tale ga na ka vaka e dradra vocivoci mai na uluqu. Io. E tatakulikuli mai. Io, io, io. Oti au mani biuta tale vale, oti au mani cakava tale na motini, oti vica na vula. Vula dravusa. Oti dravusa na vakoli. Sa qai caka oti ya. A qai mani oti ni, oti. Io. Macawa tolu sa oti. Io. Au bena i kena karisini. Sa dina. Masese. Io, sa karisini ga va, masese. Masese. Io, me sa daru tautauvata. Sa qai oti au sa vaqo. Qai moce oti au, suka ni dua na siga na job na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sega ni Dredre Ga Mo Cegu. Dua na gauna au vacabisiga. Au suka ni vale, oti au lai moce. Moce qai dra mai na moce, vaka ga me tukuna tu vei au. De. Moce qai tadra. Koti. Qo vaka mo tadra tiko na gauna ni moce. Tadra tiko ni sa tukuni tiko vei iko mo koti. Koti, koti. Noqu tucake ga mai, ratou kida tale mada na lewe ni vuvale, ni sega mada ni bau tukuna vei dua. Tucake ga mo tara ni koti, na dabe tiko mai. Sa koti mai sara. Oi. Sa qai cici ga o tiniyavu me levu mai na bete ni toro. Sa dina. Me mai koti kina vavinaka. Ti, ti, ti. Ko na rairai qo? Io. Set. Sa qo tade. Sa qo koya qo. Ko na tubu toka ni ulumu ya. Io. Ke sa dredre ni koti me a vayele sara dua na iseliwere me were. Io, sa seliwere. Vinaka, au sa na vakabula mada yani vei ira eso na wekada era dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Au na vakabula sara tiko vei Wise Kativerata. Bula vinaka Ski. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Australia. Ko cava, Fiji Bati? Sega. Io. Qo dua na gone mai na koro qo. Ko dau veinanumi tiko mai, dau veinanumi tiko mai na page, na Viti FM Messenger. Qori Wise Kativerata. Right. Gone mai na koro, tu sara tu mai Australia. Right. Bula vinaka Ski. Au na vakabula tale tu ga yani vei John Chone. Right. John Chone, sema sara tu mai Sydney, mai Australia. Ni bula, ni bula. Vata kei Cilia Snowden, yes, Lemeki Mawalu, right, Tamara Minho. Qo na tavalequ qo. Io, Tamara Williams. Io, o koya na yacana mada au sa loti kaukau sala ca. Sa dina. Dua mada na gauna au sa raica tale o Tamara Whale. Io. Qo sa bai dua tale tu na yacana qo Tamara Minho. Sa dina. Cava? Qori ko na levu. Tamara Minho. O. Sa dina. Na account ni Facebook, qo tu talanoataka tiko na. Io, io. Bula vinaka tamai Akusita, David Soko ki vavalagi. Donu vinaka. Bula vinaka tale ga King Nebs. Right. Vata kei Sitiveni Drikalu, Saunivalu Rafaele, io, Samuela Toge na vanua. Right. Bula vinaka Mans Tuitama, donu vinaka, Tinai Valeria Salacakau, Samu Sareki, Tinai Kisi Grace. Au na vakabula tale tiko ga vua e dua na gone yalewa, o koya sega ni dau calata me dau sema na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. O Sugar Honey Boo. Ei, bula vinaka Sugar Honey Boo. Vakanuinui vinaka tiko, vinaka vakalevu na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina ena Viti FM Facebook Live. Right. Ena yakavi nikua, Sugar Honey Boo vata kei Lisha Roy. Ei, sema sara tiko mai Nausori. Right. Tou na vakabula tale tu ga vei dua na nodatou tovata qo. Mai vei? O Tevita Ratulevu, ma turaga ni Naceva Cicia mai Lau. Malo bula, malo bula. Turaga e sema tu mai Bayview. Io. Ena yakavi nikua Tevita Ratulevu. Sa dina. Malo. O ni vinaka na vu ni qaravi tavi, da vakavinavinaka tale tu ga na veitokoni vinaka na Dredre Ga Mo Cegu nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au na tomana tale tiko na vakabula ena yakavi vinaka nikua. Ena Dredre Ga Mo Cegu, bula vinaka Genesis Faith. Bula vinaka. Veniana Vakailasa. Right. Tevita Dakuna. Ko sema tiko beka mai tauni vou mai Newtown. Yes. Tinai Josh Seru. Bula vinaka tale ga William Ryland. O Sai Tei. Vata kei Paea Narawa. Bula vinaka. Jerry Tuwai. Bula vinaka karua. Sema sara tu mai OBT. OBT qo kena vakabalavu. OVA. Bau Tailevu. So nanuma ni sa tu na mai UK. Bula vinaka, bula vinaka. Sega. O nona ya qo. O Jerry Tuwai, o tamai Sera, sema sara tu mai OBT. Ena yakavi nikua OBT, na kena vakabalavu ya, OVA, Bau Tailevu. Au na vakabula tale tu ga vei Ace D Navuku, koya sema sara tiko mai na veiwabalabalavu mai Niusiladi. Enex Koi, Maleli Volavola, sema tiko mai Nadera vata kei Michael Fong, ena loma ni basi na Shaw Buses. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni basi na Shaw Bus, ena naba ni basi qo na IT072, Michael Fong, ena loma ni basi ni Shaw Bus. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Nemani Cakacaka, Sisari Vakasuka, sema sara tu mai, e kila na gone qo? Sisari Vakasuka mai Wainunu. Wainunu mai Bua. Vakasuka. Sa dina. Vakabula tale tiko na loma ni HM050 vei Father Kaie. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka toka mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Ena kena dau suka tu na cakacaka. Ena loma ni JM229 vei Roniki kei sara nomuni pasidia taumata beka se valelevu ni veiqaravi tu kina ena bogi nikua. Na vagolei tale tu ga na vakanuinui vinaka vei ira kece sara na pasidia ni basi. Vei kemuni na lewe ni pasidia ni basi na Raiwaqa na Rere. Io. Dou bula vinaka. Au nanuma de sa tukuna oti vei kemuni na lewe ni bose ni yasana i vuravura. Ia, dua na veisau. Io. Ena semi final ena Southern Zone. Right. Sa qai ratou mai bose na komiti ni Southern Zone Rugby Union. Donu vinaka. Ratou sa qai tuvana na ituvatuva ni under 18 semi final sa na vaqo. Io. Nasinu, rau na sota kei Marist. Right. Au kila na qito qo ena caka mai na rara ni koronivuli mai na Marist Ground. Sa dina. Suva Grammar, e rau na semi final kei na koronivuli na Sacred Heart College. Alright. Keitou a tukuna tiko na siga ya o Gospel. Gospel, ia, sega. Io. Rau sa na semi final, na ikarua ni semi final ena Southern Zone, right, under 18, o Suva Grammar, vata kei Sacred Heart College. Au kila na qito qo ena vakayacori ga na rara ni koronivuli mai Grammar. Na idabedabe qo sa ganita dina na isulu dra ni qai. Au qai vakaraica tiko na, mai raica lesu tale tiko na video ni noda tou Dredre Ga Mo Cegu. Ko na nona dabe tiko se ni dau qo out. Io, io. Oti sa qai vakasulu vakataga tiko o koya, e? Io. Sa au raici koya ni sa dabe vaqo, lai, lai. Na talevoni tiko na cava na, io, na veinanumi tiko mai. Kauwaitaka tiko ga o koya na nona vosa, au sega ni kila tiko o koya ni sa lutu tiko na nona sulu vakataga. Io, io. Au sa vakaweligi tiko na comment. Sa ia tiko mai na comment vua, ouch. Io. Kerekere, dabe vakavinaka Tukai. Io. Dabe vakavinaka, au sa vaqo, qo leqataka i ouch. Io. O dabe tiko vakavinaka ni o vakasulu vakataga. Ke dua me vakataqara tiko vaqo i cake na yavana. Io. O yau vata kei Mika ni keirau a vakatura balavu. Right. O iko vakasulu vakataga tiko, qo via laveta tiko na yavamu. Qori vaka mo vakauqeti koya tiko ni vakasulu vakataga mai nikua. Qai ga ratou sarava tale mai na sarasara tiko mai qo na qaraji ni basi, sa kele tale tu i loma na sese basi. Vinaka, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tiko na yakavi vinaka nikua, na veivanua duidui eso, vei kemuni sa vodo tiko na basi, vodo tiko na minibus, na taxi, na sa qai tiko i vale, sa ia tale tu qo na plan loma ni basi. Io. Na gunu yaqona me datou sobu ga i ke. Isa, siga cava nikua? Nikua siga Lotulevu. Siga Lotulevu edai. E totolo sara na gauna. Io. Na gauna qai tu qo taci sa sega ni qai waraki keda. Io. O iko ga na nomu cakacakataki iko mo na toso vata kei na gauna. Dua na gauna vakatubulu, dua na gauna sa koti. Io. Qo keirau veitau tale tu qo vata kei tu, o cei na tubu i liu na uluna. Au na ikotikoti sa tiko qo vei au taci. Sa vakadua. Sa na sega tale ni qai au via vakatara me tubu na uluqu, sa na vatu qo vakadua. Io. Me yacova ni sa kacivi au mai na Kalou. Sa vakadua iko. Ni sa na kacivi au mai na Kalou mai lomalagi, niu sa lako cake. Io. Dina, tamata dina, dodonu. Curu ki na marau. Sa vakadua iko mo raise fin taka kece, raise fin taka kece. Au keda tou kece ga qori. O yau taci noqu tiko vuravura. Io, io. Au vinakata meu cakava na ka vinaka taucoko. Io. Ena ruku ni matanisiga qo, baleta na gauna au na kacivi kina. Io. Meu sa na rai ni laki. Sa na raici au ga mai vaka na Kalou levu mai lomalagi. Io. Tamata dina, dodonu ka savasava. Io. Curu ki na marau ni nomu Turaga. Ko iti sara ko ratavi. Ko na raici ka sa qai. Io. Ko na sala rabailevu. Io. Curu yani kina. E kila na vanua e kuvu na kuvu. Turaga kei na marama, na vale sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale mada na veitokoni vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. E, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokoni voli mai na bogi vinaka nikua. Right. Rogoca, sega ni kena imatai, sega ni kena iotioti. Donu vinaka. Keimami dau taleitaka vei kemuni, dau bula mai vei kemuni, keimami dau taleitaki kemuni ga. Io. Ni dau sema mai vei keimami. Kua ni dredre ni raica noqu pori. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni. Qo na veitokoni duadua ga ni cei? Bakers Fresh Breakfast Crackers. Bisikete au gunu sitaka tu ena bogi. Ni oti vei au dua na veleti supu samani. Mani dua vei au na pakete bisikete. Supu samani? Supu samani. Au matau le mani sa. Orait. Me supu ga. Io. Qai vakawai, qai vakafalawa vakalailai. Oh! Tovolea mada Mike. Mo kania ni mataka lailai ke sega e kai vaya. Drodro. E dua vei au na pakete, au oti sara ga. Au, o, ko na segment sa qai oti qo. Io. Au raica niu tukuna ni sa na oti kina noqu bula na vuravura qo, sa na qai cake. O ka vica na siga sa oti, na siga ni mate. Ni sa na, niu sa na rai ni vaqo, sa na tu mai na Kalou levu mai lomalagi. E, sa vinaka vakalevu. Tamata dina, dodonu ka savasava. Curu ki na marau ni nomu Turaga. O iko tale. Au nanuma me sa vaka ga mo qo. Mai, dina, dodonu, savasava. Gole ke mo vuke mo kipo. Oi, kakua ni o bula tiko na vuravura qo, taci, o bula tu ga na cakacaka, na vakabula ilavo, na caka oga, na marau vakavuravura. Mo nanuma tiko ni na oti i ke. Io, i kea. I kea. Mo na vakarautaki. Io, awa, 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 tale ga au lotu vaKarisito. E rawa ni o lotu vaKarisito. Io, io, ia mo kilai koya sara mada vakavinaka. Right. Io, sa kila tiko ga na yacana, na noqu Kalou levu, na yacana o Jisu Karisito. Right. Mo kilai koya sara vakatitobu. Io. Vakacava na Me kakua ni o marautaka tiko qo e vuravura. Io. Ni oti ke, iko na qai lako cake i cake. Io. Au sa na tu mai au vaqo, keitou sa lai marau tu vata ira na agilosi, au sa rai, sa tani. Oti qo na lai podo yau. Sei, sei. Sa tani vei lako. Vaka ga na talanoa, e? Io. Ni kana tu mai Harbour Centre. Na matana, walitulitu, walitulitu. Vakacava na itaba ya, koya rau postaka tiko mai. Au na gauna qo, dua na ka au sa dau masulaka vakalevu, taci vua na Kalou. Io. Me vukea tiko na rai ni matana. Meu rai, meu rai. Ne qo e nodaru. Na itukutuku e nodaru. Meu raica tiko vaqo na ka. Io. Meu raica tiko na rai e savasava. Savasava, e? Savasava. Me kakua niu rai ni vaqo. Meu rai, me kakua niu rai ni vaqo, meu raica e dua na gone yalewa. Io, io. Me malele kina na yalewa. Good. Vosa vua, vosa vua. Na nomu tiko na iVola Tabu e tukuna. Vosa vua. E sega wale ga ni dau yalewa na nomu lai tikora se mocera e dua tale na yalewa. Me na taudaku nomu vakamau. Na rai ga vaqo ni matamu. Ni raica ga vaqo na matamu e dua na yalewa rairai vinaka sa malele kina na yalomu. A sara ga o sa dau yalewa. Na cava o lai powdertaka tu na macawa sa oti? Au powder ga ni powder. E sega sara ga ni dua na kena cala kevaka au powder. Au a sega ni lai cakava kina dua na ka ca. O tonia na memu? Na ligana yamena? Sega. Na ya, ya. Io, o koya powder, io, o koya powder sara tu ga vakasavasava. Oi. Au powder sara tu ga na gunu ga meu lasa marau tiko. Io. Baleta ni yaqona sa bau vaya na kena igunugunu. Io, ka dina. Io. Io, tua, au sa ciqoma na nomu itukutuku. Na vakalevu sara na itukutuku vinaka. Kua vakadua ni tovolea mo butu cala e dua na vanua. E vakacava mai, kevaka sa tu mai cake. Io. Mo sa raici tacimu ni sa qele vua na gaunisala Ramailelevu. Qo na loma ni yau. Sa tani. Must, must. Vanua qo sa na tiko vei iko dua na kuku lailai mai lomalagi. Vanua qo taci au sa na sega ni rawa ni vukei iko. Au a dau vosa tu vei iko mai vuravura. Au dau tukuna tiko vei iko qo, qo, qo. Ko na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, au a dau tukuna tiko vei iko. Au dau tukuna vei iko mo kana bisikete vakalevu. Ia na vanua daru sa tu kina qo taci. Io. Ko gagi. Io, io, io. Moce taci. Moce. Sa noqu. Au sa na lai tu mai au vata kei ira na agilosi, sa na marau tu se domo. Kila ke dau yaco i kana me vatarai na veiviro sa laulau. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sarasara tiko mai, nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io, dina taucoko na veika vakaraitaka tiko a Mike. Mada na nanuma tale tiko, e? Au vakasama, au. Sa levu na ka, mo. O koya, e dua na ka na marautaka tiko ni o sa vakarorogo na ka e tukuna. Au marau vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, niu sa qai raici taciqu qo, ni sa qai muria na ka au tukuna vei koya. Na dua ni vosavosa vavalagi e tukuna vaqo. Cleanliness is next to godliness. Yeah, right. Na savasava e tarava na Kalou. Right. Au sa waqa mada na matana vei au. Au raica ka sa veinuka na tani rusura. Okay, mai na cava? Au sa vakavinavinaka ni o marau tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, ni o sa qai raici iko, ni o sa qai koti, o sa qai savasava, o sa qai rairai vaka e dua na gone sa mai tu i Suva, sa cakacaka tiko. Na gauna kece o qai mai kina, o mai vakatubu ulu tu ya. Au vaqo, taciqu qai nanuma beka e teitei tiko mai Wainunu. Ia, dua ga, e kai mosi tiko kina qo, na cava o sega ni vosa kina vakadodonu vei au mo tukuna ni sa rairai ca meu koti. Qo. Sa nona kena vakadidira. Au a sa tukuna oti tiko mai vei iko na vica vata na Dredre Ga Mo Cegu, taciqu. Koti. Na ulumu sa vaka mai na irairai e dua na veitavioka e tubua. Ko na ulu qe, ko na ulu qe, au sa mora tu mai vale. Io, ka toro ga vaqo. Iko tea tiko dua na veitavioka. Io, io. Iko qai raica tiko na veitavioka ni tubua. Io. E rairai ca vei iko se rairai vinaka? E rairai ca. Na cava iko na cakava kina me rairai vinaka? Au na spray-taka o raica. Spray-taka o na raica. Io. Ni gauna sa savasava kina na veitavioka, iko na marau. Marau. Au tara au sa marau tu qo, au sa invest tiko. Sa dina. Au sa invest. Ko sa tani sara veitavioka. Au sa invest tiko. Au sa invest tiko. Ko na noqu koti kece qo na dra ni ulu kece sa marau tu mai vale. Io, invest tiko. Sa sureta tale ga vei tu. Ni gauna o savasava kina, na gauna iko qai kere vaqo na iloilo, iko raici iko ni o rairai o savasava. Right. Iko marau. O vakila sara na cagina. Io. Rawarawa, ni yadrava vaqo na moce. Au toso, sega ni tani qai loma leqa. Au tubura tiko kina gone. Na vale, turaga kei na marama. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na turaga na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka, dua na itukutuku a rogo vaki tiko na gauna qo. Na nona sega ni taleitaka na minisita ni vuli, o Aseri Radrodro, na veidigitaki, a veidigitaki kina na permanent secretary, na Public Service Commission. Na nona mai digitaki o Doctor Selina Kuruleca kei na itutu vaka permanent secretary for education. Donu vinaka. Sa vakaraitaka na Prime Minister, sa vakaraitaka na Public Service Commission ni na itutu ya sa lewe ni vanua donu sara ga ko ratou sa digitaka. O Doctor Selina Kuruleca kei na itutu vaka permanent secretary for education. Ia, o minisita ni vuli e sega tiko ni duavata kei na veidigitaki ya. Tukuna ni rau na sega ni na mai cakacaka rawa vata kei Doctor Selina. Right. Au vakawilika tale tiko ga na siga levu nikua, Mike, na itukutuku qori. Levu tale tiko na kena veitalanoa. Io, sa vakaraitaka tale ga na turaga na Prime Minister me qai sa lewa ga o koya na ka sa biu mai. Me qai handle taka vakacava na nona, na PS sa, na veidigitaki sa qai yani ya. Ia sa qai yaco tiko mai na veitalanoa. Na qai sagai koya ga o koya me fit in mai vana. Sa na sega tale ni dua tale digitaki. Sega ni rawa tale, baleta sa na kena digitaki na PS, e sega ni mai vua na minisita. Se mai, e sara ga mai vei iratou na cava na board, oti kei iratou na Public Service Commission. Io, o ratou sara ga ya. Public Service Commission e cakava na veidigitaki ya. Na kena laurai, na ka taucoko me baleti ira na PS, sa biu yani, era sa dikevi, sa laurai ni ka kecekece vakavuli, na ka kecekece e ganita, ka veiganita na itutu ya ni permanent secretary of education, e tiko kece vua na marama qo, o Doctor Selina Kuruleca, ko sa digitaki kina o koya me PS Education. Ia sa vakaraitaka mai na sara ga mo minisita ni o koya e sega ni rawa ni rau cakacaka vata. Io. E na veika e tiko na mona livaliva, na vakawilika tale ga na neitou website, ena vitifm.com.fj, na Viti FM Facebook page. Na itukutuku buta katakata tiko ena siga nikua. O, tiko na suka na nodrau laivi. Okay. Kemudrau. Me keirau laivi, ni keirau laivi vale. O, kemuni tu a cava ni lai kitaka. Au lai sara qito na State of Origin game number 3. O, io, cei qaqa? Qai qaqa na timi ni Blues. O, wanau. Ia sa, Blues sa qaqa na timi ni Blues, ia na icocovi ni State of Origin. Sa nodratou na Maroons. Maroons. Baleta ni ratou a qaqa, e qaqa e rua na qito. Maroon, qori na pink. E tolu tiko na qito. Io. Tolu tiko na qito, na rua na qito e liu, rau sa qaqa oti kina na Maroons. Right. Kena ibalebale o ratou sa mai vakacavara ga na bogi. Na ikatolu ga ni qito me oti kina na State of Origin ena yabaki qo, ia na bilo. Io. Sa nodratou na timi ni Queensland Maroons. Oh, io. Sa dina. Da vakavinavinaka tu vei iratou. Levu na supporters tu vei kea. Au gunu yaqona mai Vatuwaqa. Na bogi? Io, vata kei dua na turaga ni, vata kei dua na turaga ni Dravuwalu mai Kadavu. Ko sureti o koya. Veisureti o koya me keirau lai gunu yaqona, ko na turaga qo. Keirau gole ga yani, sa buta tu na ivakayakavi mai nodratou vale. Ka na ko daru pick mada vakalailai. Baleta ni keirau sa qai yaco yani, sa qai oti tiko na 7. Na qito na oti sara na 10. Io, io. Ka na ko daru pick mada vakalailai. Daru a dua na bilo ti, daru relax mada vakalailai me dua na aua. Sa qai daru sara qito. Baleta na qito na oti na 10 na 5 na miniti ena bogi. Se qai keirau vakasalaqa na ulumu, taqava na dua na ilokoloko, a su rai ni katuba levu tale. Sa rau curu mai kina e rua na agilosi, rau lutu mai lomalagi. O, a cava noqu naba tu vei iko? Sa rau curu mai rua na gone yalewa. Nodrau curu ga mai ya, au sa vaqo vei koya dau kila ko na turaga ni Kadavu qo ni au dau gunu pauta. Tukuna o koya, naita, io. Sa warai tale ni waraka na 10 na kaloko me daru davo qo, io. Na losi sa katubu sala qo. Sa keitou qai sara na gunu yaqona. Qai warai ni gunu yaqona tale na turaga ni Kadavu qo. E vuvu vakalailai tale o koya, tukuna o koya. E dau toka ni lutu mai lomalagi, au vaqo, e dau lutu mai lomalagi, o Tusi. Au sa qai pautataki rau tu na gone yalewa qo. Io. Keitou veitalanoa sara tu ga ena veitalanoa e savasava. Kua ni bai rai tani nomu vakasama. Dau nanuma tiko tu ni o gole vaya me on tu live tu mai na vanua gunu tu kina. E na bogi keitou gole neitou, dua tu neitou ga na rigorigo, e. Au mani keitou gole kina kino, keitou lai vakasoqoni au, mani keitou lesu mai na weka ni vuvale e Kanani. Mani meu veiqaravi tu kina vei ira na qase. Au na vakabula tale tu ga na nikua vei Bro Isaac Waitana, vei Busamu, vei Bukuroi, vata tale kina vei Tutu Ayapi mai Laqere. Right. Vakabula tale tu ga vei ratou kece sara kei na squad, vei tamai Koini, turaga ni Sote Vugalei Tailevu, vei Taluke, Taluke Tavisa, vakanuinui vinaka tale vei kemudou. Dua tale ga na marama qo. Io. Sa vaqo ka au sa dau on taka tu na retio, se dau ni borogoci iko mo vakabula mai vei au. Io, vakabula. Sa dau Qo nei Mereani mai Cunningham. O! Bula vinaka, bula vinaka, tavale. Nei Mereani, o na ma vata kei ira kece sara na ili, se lave kina vei na Neli. Io. Marama qo e taura sara mai Vuisiga mai. Tinai Semi, bula vinaka. Au vakanuinui vinaka tale, veiqaravi ena siga levu vinaka nikua. Bogi, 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 bogi. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Yakavi ni Lotulevu nikua na Dreve ni Gama sa na kuka. Oti vei? Au sa kila vinaka au noqu routine. Ni dau suku ga na Dredre Ga Mo Cegu, au sa vinakata sara dua na bese. Kena balebale katu marama. Sori tiko, sori tiko. Kena balebale katu marama levu tale sa tadoro. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au Mika Qalobula. Qori mo ni itokani Mike Radua. E, Demi Sikakaya. Qai namaki keitou tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni moce.